Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 6 tarík, 5 mac, 2025, mongolbaror hóboror máze onora beggúnore estokbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolor. Bangladecor sorkaror gereftar terrorist Mog bagi AA loiyóre cócodóri goríyore zadde manúic 10 zonor. European Unionor modot Rohingya refugee. Terrorist Mog bagi AA r kucíc Bandorbon loiyóre có héndilla Arkan loiyóre ekkán dec banaibar. Terrorist Mog bagi AA behosúri Rohingya duwá fuaré mari félaiye. Hóboror kúlasa. Terrorist Mog bagi AA loiyóre Bangladecor e saidottún Teknafor elakat Nila Sodori farar íntun terrorist Mog bagi AA loiyóre cócodóri ókkol goríyore zadde manúic 10 zonore Bangladecor Coast Guard or torfóttun gereftar goijjé. Héndilla ei ítara terrorist Mog bagi AA loiyóre cócodóriyóre dhoilla bodhoilla jinís loiyóre cócodóri goríyore za. Héndilla edin zedin gereftar goijjé edin 600 uore kemikal hodún fañs ókkol héndilla aró oinno oinno jinís loiyóre ítarare gereftar goijjé buli hoiyóre Bangladecor sorkaror torfóttun elan goijjé. Héndilla hás goríyore terrorist Mog bagi AA loiyóre Bandorbon Naikkonsúrir elakattún Mog ókkol zetará asé ítara yaba héndilla aró dhoilla bodhoilla kanuni jinís ókkol zenin asé enin códori goittó de enin Bangladecor sorkaror torfóttun ede security tight goríyore donor zoriya saidottún e Mog ókkole malamal cúndor goríyore cántir sáte di no faredde yíanolla Teknafor elakattún e ítarar manúic enin aiyóre óde óde terrorist Mog bagi AA loiyóre cócodóri goríyore zadde buli hoiyóre hóboror máze hoiyóre giyé. Héndilla hás goríyore Bangladecor Teknaf elakar maincór torfóttun hás goríyore Bangladecor sorkarore aros goijjé e terrorist Mog bagi AA loiyóre ei ze códori gin niki manúic ine goríyore zar ítarare action loiyóre zabolla ar terrorist Mog bagire yó action loiyóre zabolla aros goijjé. European Unionor ambassador Bangladecot máze asé de Michel Mila loiyóre BRAC or executive director Asif Sala loiyóre e Bangladecot asé de Coxbazar elakat máze over 1 millionor uore Rohingya refugee ókkolor kemfot máze zedún crisis mamala ókkol ítarattún facing gorá forer inor uore zaiyóre European Unionor torfóttun 4.5 millionor uore uggúa BRAC loiyóre razi robbot sign goríyore giyé, zibá niki hás goríyore Coxbazar elakat asé de Rohingya ókkol ar host community Bangladeshi ókkol zetará asé ítara loiyóre notun uggúa project cúru goríyore ham goríyore zaibolla European Unionor torfóttun BRAC ore aros goríyore giyé. Héndilla hás goríyore 1,50,000 uore Rohingya ókkol loiyóre host community 2,500-or uore ítara loiyóre ham goríyore zaibolla héndilla morotfuain maiyafuain ar mazur ókkol zetará asé ítara loiyóre héndilla hás goríyore e Coxbazar elakat máze asé de manúic ókkol ítara ze cómosya gin niki facing goríyore zar inor uore notun project kúliyore ham goríyore zaibolla European Unionor torfóttun BRAC ore aros goríyore giyé. Terrorist Mog bagi AA ye Bandorbon elakat accíl de Mog ókkolor becabeci modot loiyóre Arkan state or máze e military junta sorkar loiyóre ítara lorai goríyore zai faijjé de enanor uore Arkan state or 17wán town or bútottún 14wán town tarar átor kobzat gorónor fore héndilla almost Arkan state or máze ehón ítara sorkar uggúa boni giyé de yíanor uore héndilla aró hás goríyore Bangladecor Bandorbon elakattún over 500-or uore Changmare ítara terrorist Mog bagi AA r group or máze join goríyore héndilla Bandorbon elaka duni ar Arkan state loiyóre ítara ekkán dec banaibolla kucíc goríyore za. Ar ér bútore Musolman ókkolore cánti goríyore táibolla Arkanot duni Bandorbon elakar máze ejazot nodibó buli hoiyóre ítara yó hoiyóre. Héndilla hás goríyore Rohingya community r torfóttun Bangladecor sorkar or duni ar international level or orotokkar zimmadar ókkolore aros goríyore giyé de tuáñra hoto lamba cómoi e mozlum Rohingyare dhoilla bodhoilla zulum ottesar goríyore aiyér de yíanor uore nizam mariyore táiba. Ar hás goríyore Bangladeci Bangladecór sorkaroré aros goríyoré giyé dé bordaroré mozbutor sáte thaith goríyoré dibálla ar terrorismok bagi AA Bandorbon elakat mazé só ítara kobza goríbolla zennán niki ekkán planning gorér, yíanoré bondó goríbolla ar Rohingya ókkoloré basaiyóre lobolla Rohingya duntún koum íba furai zaibar age Bangladecór sorkaroré aros goríyoré giyé. Terrorismok bagi AA Mondu cóorot doin saide Kei Mo fara hoódde yíanottún behosúri Rohingya duizonoré zetará niki ítara kéti goijjé dé eçé ham goittóu giyé dé cómot mazé terrorismok bagi AA r bizinno uggúa dhái aiyóre ítararé asimbit mazé honó hosúri sára dóriyoré nizanor fore becá-becí mairdór goríyoré héndilla ítararé kastodit mazé rakónor fore kastodit raikké dé yíala ítararé héndilla honó hána faní uddúa nodiyóre rakónor fore é cómot loi ítararé becá-becí mariyoré ác foijjonto ni ítarar honó hóbor nái. Hás goríyoré é faraillar torfóttun enán biccác goríyoré zadde ítararé ze maragín niki maijjé ínnilóire ítararé mari félaiyé, héndilla ítararé murár mazé gañri félaiyé dé oittare ítara hóbor tóbor kessú nohóde buli hoiyóre farailla ókkolor torfóttun hoiyóre aiccé. Héndilla hás goríyoré terrorismok bagi AA ye Arkan estetot mazé olfo goríyoré asé dé Rohingya ókkoloré attát mazé endilla goríyoré zulum ottasar goríyoré zadde óile muúntun zaiyoré Arkan estetot mazé totally Musolmanor kessú sobut fotro ottúni notákibo buli hoiyóre Arkan estetot dé Mondu cóorottún ekzone hoiyóre aiccé. Global Rohingya Forum USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnoré tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.